Tanyoe keuneuk na bak péh layu bak limeng. Nyan duri ya? Hana, Bi. Nyan na agaknya ilong na kudong dia. Ada pawai kata agaknya. Ha, hana ada, hana ada. Hana ada. Awai dia boleh. Nyoe uroe nyoe kan teureupak. Payah kupeugah bak ureueng. Lé kapike lôn lahé kui langèt ka. Meunyo hana ureueng tijik-tijik, ureueng drop-drop, kan hana seulamat. Dan nyoe teumasok, oh, ureueng paleng gigih kui dayah kan nyan. Ada kamu nampak enggak nyan gata tunu. Tuak raya. Hai cuma ke. Hai lôn kamu yang lain agak peugah bak Taufik. Peugah bak Taufik, bak Taufik agak peugah bak Abi. Nah, lom ipat Taufik. Nah, hai timeh lah kena. Teungku. Han. Ya. Bajèe ka beda. Oh, ayo ni. Nyawa. Kan kau peugah meunan, hai. Jadi ureueng nyoe kan. Ha, kuyue duek balek tadi nyoe. Ha. Duek balek bèk. Nyan hana duek, kuduek lom nyan. Nyan ureueng nyoe geutanyoe peugah. Kupeugah nyoe cuak laén. Wah, ya, roh jiji. Ada apa laporan Pak Abu tu, Be? Mana, pi laporan, pi laporan Pak Abi. Pak Abi na. Kadang na bayeue dah Abi na. Jadi gak, geujak peugöt pengumuman lé Abi lam meuseujid watèe nyan, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Pengumuman bacut sagai, meunyo meureumpok isoe jinih, pi rukok, iwèh keunoe, iwèh keudeh, peuduek paleue beujipeue igoe. Awak nyan tukang lapor. Jadi, tilôn peugah lewat nyoe, tilôn dua mudi lôn peugah pengumuman nyan. Hana iduri lé ureueng, nyan tahu ureueng nyoe awak nyoe. Ureueng peuet rukok ka biya, nyang geupoh biya lé Abi nah. Jadi leubeh rukok lapor. Ureueng lapor. Biya, biya ka lakèe mula. Kan ureueng bantrok gampông dah bah ada rukok lé. Bah ada pulang. Lor rukok, leubeh rukok ka biya, geutamong Abi nah geulum, ah. Ka tampa ju, ah. Meusigoe, meusigoe kurang murit. Mandum nampak. Bahkan dah pulang dah putih rukok, ah. Ya, biar, bro, aneh. Amé poh 11 lewat 15. Poh 11. Tapi ya, nyoe nyang keuneuk poh anu. Nyoe hana bri, hana bri. Hana, awak nyoe hana. Hana. Aman, hana. Laén poh. Jadi, balik cerita lé ureueng nyoe ka. Asai lewat keu biya jamu, nyoe nyang keuneuk poh. Nyoe lé. Keujam dah. Ha, ingat nyan, geuwoe keudeh u Prada, bak ayah. Allahummaghfir lahu. Ilèe wilayah lôn ilèe, lôn keudeh. Anak perempuan belah lah. Allah Tuhan. Han Raiman tengok, ni hana gurèe han Raiman. Jadi Raiman gurèe tu. Nah, nyang keu nyang geupeutreun BO. Laulal murabbi. Ma araftu rabbi. Kena kan bukan lé Abi, Pak Abi kalau di makanan di Pak Abi, Pak Beti, keunan Samadiyah. Keunan Samadiyah artinya, agak mendung juga ayah ada yang dah. Gurèe-gurèe. Ngon doa-doa ureueng nyan, ureueng nyang meunoe. Ngon geude-de nyan. Bangai-bangai deh, tinggal teror deh. Nyang hana geude lé ureueng nyan, berarti ka beres lah, kan? Tapi beuna juru lakèe droe nyan. Nyang hana takira beres tapi. Jodoh na geupeujaya lé ureueng nyoe. Geujak geupeugah pengumuman lam masjid. Ha, berarti cabut, hanjeuet pulang bak nyoe. Aliran sesat. Awaknyan aliran sesat. Hana jelas. Allah. Meunoe. Ada lôn jak, ada lôn woe keudeh Palembang, ada lôn woe Seumbung malam nyoe, ya. Teuingat lôn keu Taufik, ada poh 11 reumbeuan, ha. Lôn jak teuh bak kubu. Sabab nyang reuncana kan inoe. Nyang reuncana jameun woe almarhum, Allahumma lôn woe Palembang. Nah, keuseuleusoe nyan, kalau lagèe di. Cuman teududoe jih, nyoe hana gobnyan pih tanyoe datang peujak, kiban nyang na lam pikeran nyan. Kok wéh weueh arwah, ha? Ka keuh peujak majelis takdim sagai. Dari lheueh meuninggai almarhum, sungguh di Palembang. Leubeh kureueng 12 thon agak, bak paleng keu Taufik. Nyang hana ka seumeubeuet inan sudah boleh-boleh. Nyang hana soe jaga. Paleng kureueng na uroe Hamin, na Lasa. Malam ninggai siat, nyang keu lôn woe seumeubeuet Palembang. Hai lôn peugah teuh bak rakan-rakan bak ngon-ngon teuh geutanyoe. Nyang geungieng suasana lôn uroe nyoe meunoe, syok-syok mandum, lôn syok mandum. Tapi payah tadoe keurin droe teuh, dak barangkaban payah tadoe keurin. Tapeugah bak ureueng nyang meuninggai nyoe. Kamoe hawa meulagèe droe nyan, hana ureueng preh lam syeuruga. Meupeugah lé Allah Taala, jok aku jok. Peugah nyoe, peugah jih. Jadi han jeuet klik-klik. Nyang teuka klik nyang penting na jih meuta. Brat, ipaham brat. Beda meuninggai aneuk miet jih ngon meuninggai ureueng tuha. Ureueng tuha teuka tameunoe meuninggai. Hai tahu lé. Beudôh teusiat, geurapa tiep-tiep uroe, man ka hana meu'oh ka. Pusi. Ya Allah, tangku neucok lam goe jeuet. Nabi nyang goe. Ka meunan hai ureueng teugiak buku Yasin bak geutanyoe. Kiban teuni, kiban nyang goe. Teuteupue maksud. Até geupeugah kiban nyang goe kan? Ha, seulama iman dia deungoe, oh, meuninggai. Walaupun kon buet geutanyoe, cuma ya aneuk miet, jih hana ideuet tanyoe, tanyoe hana tadeuet jih, cuma ka laén. Nyoe keuh nyoe, "Waj'alni syakiran sabirin." Man, syukur teungoh dalam saba. Saba nyan identik deungon musibah. Ureueng droe ilôn jeuet kuat nyan. Di ureueng droe leubeh jeuet, nyoe waled, leubeh pulang. Ayo, hai. Ayo. Peugah bak Sandra. Betul. Ha, nyampi menjanjian, boleh samping. Tiga nyan, ban, tiga nyan ban keupasoe na waled ju. Malem nan nyan, malem nan. Ha. Oh, ada dudoe-dudoe jih. Nyoe uroe nyoe ka keuh bah tapeunyum-nyum, tapeunyum-nyum. Meunyoe geutanyoe lé ureueng nyoe kiban jera ini tu. Lôn uroe nyoe, nyoe meunoe, lôn peuceuria-ceuria droe. Nyang peurtama, payah sabar. Nyang keudua, meuhi teugar lôn bacut. Kita pun Seulaweuet aneuk miet malahan baca seulaweuet. Kalau lôn teubiet u Palembang lagi baca seulaweuet. Ho nyang hana meuseulaweuet, maknanya keupeuteubiet. Lanjam. Karena gundah lôn hana lôn peugah lé. Bukan ada saja hana lôn peugah. Lôn duek di lôn kheun lam kitab, hanya kan biasa treun duek poh 7, biasa treun duek poh 8 ya tadi. Malam nyan ka poh 8 lewat 15 lôn nyan jadi, oh, lalu kuda. Apa? Dong foto keundieng lagi nyan lom. Lhèe ho foto, lhèe ho foto. Jai that, jai that. Tiap hai ji, "Inna khalaqnakum wa ma ta'malun." Allah Taala nyang peugöt ureueng, Allah Taala peugöt buet. Nyang hana habéh buet nyang meuninggai lé. Keunan ureueng phon keupeue ka jak keunan. Ka meuninggai, keupeue ka bijak keunan, ka meuninggai. Memang ingat nyang lagèe peugah, memang beutôi lé. Ini tengok awak ji. Tengok awak nyoe kan. Waalaikumsalam warahmatullahi.